tuboo la waatoo kono. Wo duŋ fanaŋ mu kuu doo le ti. Niŋ a maŋ waati koteŋ, i ka wolu Pulaar laalu si hakiloo tu wo to. I ye waatoo meŋ dii kutuboo la, miniti 10 ne bota a kono. Woto bee si hakiloo tu, juma koteŋ niŋ m be kawaŋ fenkoolu ke la, waatoo tara la ɲaamiŋ. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم. Baadiŋ misilimoolu, m be Ala tentu la subhanahu wa ta'ala, Mansoo meŋ mu daali Mansoo ti, a ye duniyaa dadaa, a ye hadamadiŋo suwandi, a ye sababoolu niŋ sooneyandiroo bee dii a la. Kuu kendoo, tooɲaa aniŋ kuu ɲeemaa bee bota ate Ala le bala. Ate Ala ye sababoolu bee landi hadamadiŋo ye. A ye a sasi ka a londi niŋ, ka a marandi niŋ duniyaa la, tintiŋo niŋ jiyo niŋ foɲo, ka ate Ala la yaamaroo ke, ka a batu batuɲaa la, ka a ye a bula meŋ na. Ɲiŋ kamma la a si baluu niŋ duniyaa kono, tankoo niŋ kayiroo kono, alkiyaama a Maarii ye saajoo joo la meŋ beteyaata joo bee ti. Baadiŋ misilimoolu, m be sali la Kiilaa ma sallallahu alayhi wa sallam, Ala ye miŋ tomboŋ hadamadiŋolu kono. Leetaroo labaŋo meŋ ye a loŋ ko Ala a ye a ke daliiloo ti, a ye a ke juloo ti miŋ be sunkurundiroo ke la a niŋ a la daafeŋolu teema, miŋ mu hadamadiŋolu niŋ jinoolu ti. A ye miŋ tomboŋ ka a suwandi ka a parendi, karoo bee la, jikoo la, londoo la, maaɲaa la, kuu keɲooyaa la, kuwo bee la, miiraɲaa la, wo le mu Muhammad ti sallallahu alayhi wa sallam. A ye leetaroo dii wo la, wo le mu Alqur'an. Wo Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, a jikoo niŋ a baluuɲaa faŋo mu bundaa doo le ti, niŋ a danta wo la, niŋ misilime kundaa ye i yaakaa wo la, ɲaatotaa niŋ yiriwaa, aniŋ dahaa niŋ kendeyaa niŋ sooneyandiroo be ke la n na baluwo kono le. Baadiŋ misilimoolu, waatoo ti jee niŋ wo nteŋ kutuboo ɲanta bundaa jamaa le maa la, miŋ be dendiŋ misilime kundaa ɲanta miŋ ne domo la, aniŋ misilime kundaa ɲanta jamfa la domoroo miŋ na, misilime kundaa la fondinkee be miŋ ne kono jamfaa miŋ dadaata i kamma, ɲiŋ kamma la sanji 10, sanji 20, sanji 30 ɲaato. Niŋ i taata misilimoolu siyaata daa wo daa, i la fondinkeelu te i faŋ nafaa la. I la fondinkeelu te tara la sila kaŋ miŋ ye a loŋ ko tooɲaa loŋ. I la fondinkeelu hamoo be faa la. I la fondinkeelu be i faŋo je la dulaa to, i ka miŋ kili doloo niŋ taayi la saatee kono. Baadiŋ misilimoolu, Ala subhanahu wa ta'ala a maŋ soola hadamadiŋolu la, hadamadiŋolu le soolata Ala la. Wo le ye a tinna Ala la kitaaboo kono a ye a daali ka a fo sooroo miŋ ye Suuratu Faatir. Wo lemu ate Ala le ye feŋo bee sotondi, wo lemu Qur'aanoo la soora 35 jaŋo ti. A la aaya 15, 16, 17, ali la tuloolu Ala ka miŋ dantee. Ala duŋ biriŋ a be diyaamu la ɲiŋ aayoo to, a maŋ diyaamu dankeliyaamoolu dammaa ye. A diyaamuta hadamadiŋo bee le ye. A ko, يا أيها الناس, atolu moolu, أنتم الفقراء إلى الله. Atolu le be soolariŋ Ala la, fuwaaroolu le mu a ti. والله, Ala de, وهو الغني الحميد. Ala duŋ ate loŋ mansoo ti miŋ ye a loŋ ko a bannaayaata, a te bannaa bulu. Ate la mankutoo timmata, a kamalita. Ate loŋ mankutu dunkee ti, wo le ye a tinna Ala subhanahu wa ta'ala maŋ soola. A ko n ye ko, وإن يشأ, niŋ a diyaata, يذهبكم, a si ali samba, ويأت بخلق جديد, a si daafeŋolu doolu naati, وما ذلك على الله بعزيز, wo maŋ ke kuu ti miŋ koleyaata Ala. Woto Ala maŋ soola n ma. N siyaata ɲaa wo ɲaa, Ala maŋ soola n ma. Bari n baadiŋ misilimoolu miŋ be keeriŋ duniyaa, sako n na misilime kundaa n na bankoo kaŋ, a maŋ beteyaa, a maŋ ɲiiɲaa, jikoo taata, maaɲaa kendoo taata, kuma kendoo taata, dankeniyaa kendoo taata, misilimeyaa kendoo taata, misilimeyaa danta n na niŋ saloo dammaa le la, bari jikoo te a koto, liimaaniyaa kendoo te a koto, sako londoo, a ye a tinna porobuleemoo be keeriŋ. Wo le ye a tinna Ala murunta kantanda la, a la kitaaboo kono, a la sooroo miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Qur'aanoo la soora 11 jaŋo ti. I ka a fo sooroo miŋ ye Suuratul Huud. A la aaya 102, ali la tuloolu Ala ka miŋ fo n ye. A ko, وكذلك, a be teŋ ne, أخذ ربك, i Maarii la ɲafuroo. إذا أخذ القرى, niŋ a ye saatee ɲafu. وهي, wo saatee, ظالمة, a ye a faŋ tooɲee. A ko, إن أخذه, Ala la ɲafuroo, a ko, أليم, a be dimiriŋ ne, a ko, شديد, a be koleyaariŋ. Ala ka n danda la, ntolu misilimoolu. Baadiŋ misilimoolu, a be kawakuyaa le. Baadiŋ misilimoolu, moo wo moo lafita mantoo tiɲaa la, fondinkelu ka wolu le tiɲaa. I ka i hamoo faa ɲaadii le? I ka i bula kuu le kono miŋ ye a loŋ ko a ka jaata kendeyaa le tiɲaa hakiloo la, a ka jaata kendeyaa tiɲaa baloo la, a ka jaata kendeyaa tiɲaa niyo la. Ala duŋ subhanahu wa ta'ala, tooɲaa niŋ kuu kendoo niŋ ɲiiɲaa bee bota ate Ala le yaa. A ye hadamadiŋo ke duniyaa halifoo ti, a ye a sembentuŋyandi bil ilmi, londoo le la. Ate Ala maŋ hadamadiŋo sosi feŋ na a maŋ miŋ noo, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Ala a ye hadamadiŋo sooneyandiroo le ke a ye, feŋ wo feŋ hani saloo a ye a dandi luulu dammaalu la. Kuu wo kuu a ye n sasiya la, a ye n na nafaa le juubee jee, a maŋ a la nafaa juubee kaatu ate maŋ soola n na nafaa la. Baadiŋ misilimoolu, bari n maŋ Ala la nafaa taa, kaatu n maŋ Ala tentu. Baadiŋ misilimoolu, baadiŋ misilimoolu, kuwo miŋ bee ka fo, miŋ bee ka je, niŋ a ka a bee be diyaamu la, a te beŋ na. Bari miŋ mu porobuleemoo ti, n be ɲina kaŋ ne. Waatoo janfata, misilimoolu be ɲina kaŋ ne. Ntolu ɲinata hani Ala faŋo ye luwaalu miŋ landi n ɲe. N ɲanta miŋ fo la, n ɲanta miŋ domo la, n ɲanta miŋ duŋ na, n ɲanta kuwolu ke la ɲaamiŋ, n ɲinata a la. Wo le ye a tinna Ala ko n ɲe alitelu la kitaaboo to. A la kitaaboo miŋ mu Alkuraanoo ti, sooroo miŋ mu soora fulanjaŋo ti, Suuratul Bakara, a la aaya 167, ka taa aaya 173, na n tuloo loo domoroo miŋ ɲanta ke la. Kaatu ɲiŋ waatoo kono, waatindiŋ tambita, niŋ a mara bee ye a moyi, waatoo miŋ moolu ka siisee tuleeriŋolu to, ka taa siiseelu tomboŋ i ye fayi ka a domo. Bari moolu minnu ka a domo, moo te wolu jalayi la noo. Jumaa le ye siisee dundi? A tiɲaata jumaa la bitikoo kono? Jumaa le ye a fayi jee? Busundaŋ domolaa siyaata. Suluwo siyaata. Fo labaŋo suluwo, moolu keta suluwo faŋo ti. Jumaa le ye wo bee ke? Jumaa le ye ɲiŋ kuwolu bee ke fo a futata moolu ma? Minnu taata a tayi ka a domo. Ali ye a loŋ wo mu miŋ ti, a ka munta ko, niŋ hadamadiŋo ye bomoo ke a faŋo baloo kono, sanji 10 wo bomoo ɲanta explode la. Kaatu moo wo moo ka wo feŋ nooriŋolu domo, diinoo ko i ye kana a domo. Kaatu a niŋ jifoo bee kono, jifoo haraamuta i ma ɲaamiŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko suboo loŋ, a expireta, a domo, jifoo ka miŋ ke bala jaatoo la kuraŋo, feŋ expireriŋo ka wo le ke bala jaatoo niŋ hakiloo niŋ niyo. Bari feŋ ne mankita misilimoolu bulu. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. A balafaa warata. Niŋ i ye moo wo moo je a be tiika tiika kaŋ, a ye a miira a ye kuwo bee taa le, a ye a miira a ye baraajoo taa le fo miliyoŋ. Kuu le mankita ntolu bee be kontiboolaa la le. Moolu le minnu ɲanta moolu kili la ka taa kayiroo kaŋ. Moolu le minnu ɲanta moolu yaamari la kuu kendoo la. Moolu le minnu ɲanta a fo moolu ye ko ali ɲiŋ tu jee, wo banta misilimoolu kono. Moo bee ko mind your business. Wo maŋ ke tooɲaa ti. Mind your business, kana moolu la ŋayboo taa. I ka a fayi banta puru moolu ye a loŋ. Bari miŋ mu kuu kendoo ti, a fo moolu ye a ke. Miŋ mu kuu jawoo ti, a fo moolu ye a tu jee. I ye ntolu bula wolu la duniyaa jaŋ. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. Bari misilimoolu, ɲiŋ ne mu porobuleemoo ti bee kono. Ali naa muru Ala la aayoo to, a ye miŋ fo n ɲe a la kitaaboo kono, miŋ mu soora fulanjaŋo ti, Suuratul Bakara, aaya 167 ka taa aaya 173, na n tuloo loo Ala ka miŋ dante. Ala ko n ɲe ko, يا أيها الناس, janfana a ka moolu le diyaamundi, a ka diyaamu moo bee le ye. A ko n ɲe, كلوا, ali domoroo ke, مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. إنما يأمركم بالسوء والفحشاء وأن تقولوا على الله ما لا تعلمون. Ala ka ɲiŋ ne fo n ɲe Qur'an. A ko n ɲe atolu moolu miŋ be bankoo kaŋ, feŋ wo feŋ be bankoo kaŋ, niŋ halaaloo loŋ, feŋo miŋ halaalita wo loŋ, feŋo miŋ ye a loŋ ko a maŋ tara dendiŋ moo doo hakoo la. طيبا, feŋo miŋ ye a loŋ ko niŋ i ye a domo, a be bala jaatoo niŋ hakiloo niŋ niyo dedaa la le. A ko moolu bee ye wo domo, n kana bula seyitaanoo la siloo nooma. Kaatu seyitaanoo mu n na jawoo le ti. Seyitaani jumaa le be Gambia, wo le ye wo siisee fayi jana, biriŋ moolu be konkoriŋ? Muŋ ne wo le ye siisee dundi bankoo kaŋ, biriŋ moolu be konkoriŋ? Wo moo kiliŋo le ye wo siisee taa, a ka a business, moolu maŋ a loŋ, biriŋ i sobita a la, a taata a fayi, a ko a ye a fayi suluwolu le, a maŋ a fayi suluwolu le, a silata i kana a muta noo. Ɲiŋ ne be fitinoo be keeriŋ. Wallahi, n baadiŋ misilimoolu, nte ye a miira waati bi naa hani lopitaanoo te ntolu nafaa la. I ye moo wo moo je a be taama kaŋ, kuuraŋo le be a kono, i ka a miira ko bomoo. Niŋ a tayita luŋo miŋ na, i si a fo ko niŋ a bota kacaa la a faata. Wo tumoo a be kuuraŋo le domo kaŋ sanji 10 koomanto. I maŋ a fo a ye kana kuuraŋo domo. Diinoo duŋ kaŋ kii wo le kaŋ. Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaŋ kii wo le kaŋ. Wo le ye a tinna a moyi baŋ. وإذا قيل لهم اتبعوا ما أنزل الله. Niŋ i ko i ye ko, ali naa n na bula kuwo nooma, Ala ye miŋ jindi, a ko miŋ daata aniŋ miŋ maŋ daa. I ka miŋ ne fo, قالوا بل, n te a ke la. I ka miŋ ne fo, itolu ka a fo le ko نتبع ما ألفينا عليه آباءنا أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Wo le ye a tinna moo wo moo ka balaŋ faliŋo la, faliŋo miŋ mu tooɲaa ti, a bota Ala yaa, faliŋo miŋ bota Muhammadu yaa tooɲaa, ka hadamadiŋ kundaa dadaa. Moo wo moo balanta change la, anybody who resists the change, ite hadamadiŋo te ke la noo moo ti koteŋ. Because a ka munta ko i ka Ala la luwaa le kata. Ala la luwaa buka kele. Ala ye duniyaa dadaa teŋ ne. Wo le ye a tinna Ala ko n ye Suuratu Rum, Qur'aanoo la suura 40njaŋo, a la aaya 13, Qur'aanoo ko n ye ko, فأقم وجهك للدين حنيفا فطرة الله التي فطر الناس عليها لا تبديل لخلق الله ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون. Ala ye moo meŋ samba Ala la diinoo kaŋ, Ala ye moolu dadaa wo ɲaama le puru i ye ke moo kendoolu ti. I ye bula ti Ala la yaamaroo nooma. Niŋ i ye jika kendoo kuluu biriŋ dindiŋyaa to, a ka ke jika kendoo le ti. Bari niŋ i maŋ moo ɲoŋ yaamari kuu kendoo la, moolu te ke la noo moo kendoo ti. Everybody is busy with money. Everybody with position. Everybody with influence. Everybody with what and what and what. Muŋ tuma le ntolu be kuliŋ na? Muŋ tuma le n be kuliŋ na, n faŋ ɲininkaa wo la, n baadiŋ misilimoolu. Ala ko le n ɲaatilaa la diinoo la, a ye n daa wo ɲaama le. N na soŋ ate Ala la, n na bula kiilaa nooma, a ko loŋ diinoo ti miŋ ye a loŋ ko falooroo be a la. Bari moo jamaa maŋ a loŋ. Woto londoo kummaayaata jaŋ. A ko, وإذا قيل, niŋ i ko i ye ko ali naa kuwo nooma Ala ye miŋ jindi, i ko hani ntolu la maamoolu niŋ faalu ye miŋ tara, n be bula la wo le nooma. أولو كان آباؤهم لا يعقلون شيئا ولا يهتدون. Moo wo moo la jamaanoo, i la kuliŋo la temboo ka daŋ wo le la. I la londoo, i la kandoo ka daŋ wo le la. Bari niŋ kuu miŋ bota Ala yaa, a be seneyaariŋ, a be beteyaariŋ, kana bula hadamadiŋolu la luwaa nooma, i ye Ala tu jee. Ala le ye i daa, a ye duniyaa daa, a ye ɲiiɲaa niŋ tooɲaa bee ke jaŋ. Woto bula wo nooma baŋ, i ye dahaa, n baadiŋ misilimoolu. We must fight against self-corruption, destruction. Fo n si a kele. Ɲaa kono juubee te wo. Niŋ n maŋ wo ke, n be tumbuŋ na, moolu be tumbuŋ na. Sooma Ala be n ɲininkaa la le. I te n ɲininkaa la muŋ ne ye a tinna i ye i la buŋo loo, i ye i la motoo soto. I be a fo la n ye le ko i ye i bula miŋ ne fo i ye a kele baŋ. Moo kundaa ɲanta dadaa la, hadamadiŋo loŋ Ala la marsandiisoo ti. Ali ŋa a dadaa, ŋa a tanka, ŋa a maabo, ɲiŋ kamma la a si mee jaŋ, a kana tiɲaa. Baadiŋ misilimoolu. Wo le ye a tinna biriŋ n bota wo to, Ala moyaa kana miŋ danta n ye subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar, moo kana soŋ i mankutoo ye ke ɲiŋ to. Moolu miŋ balanta Ala ye miŋ fo puru i ye a domo, a bi naa haraamu feŋo fo la i ye le. Bari feŋ toliriŋolu, n maŋ ɲaŋ na ka a haraamu, n maŋ ɲaŋ na ka a waafi ɲoŋ bulu. Sako ka wuloo waafi, sako ka saajii furee waafi, wo bee be taama kaŋ ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu le, minnu be marariŋ wo kuwo la, minnu ka i joo karoo la, puru i ye n na domoroo kanta i ye. Everybody is sick. Everybody is indisposed. Everybody is materialistically, I mean, inclined. Hani minnu bula i ka i joo, i ye bula wo dookuwo la, i buka kantaroo ke. I ye naa i ye dukoo dii a la. A ye siisee toliriŋ container dundi ɲiŋ bankoo kaŋ. Moolu be wo domo la, hani i ye lopitaani 100 saŋ, hani America naata jaŋ, a te Gambiyaŋolu jaara la noo. Everybody is a time bomb of disease, miŋ te kiyaa la. Ala maa Ala ye deeta. Problemoo le be keeriŋ. Ala fele a ka naa mankutu jawoo miŋ dii n na baŋ. A ko niŋ a tara i maŋ soŋ. A ko ومثل الذين كفروا, moolu mankutoo minnu balanta ate Ala la yaamaroo la. A ko كمثل الذي ينعق بما لا يسمع. A ka munta le ko moo miŋ ye a loŋ ko i ka feŋo kili miŋ buka i moyi, صم بكم عمي فهم لا يعقلون. I tuloo be sukiriŋ, i daa be notoriŋ, i ɲaa be finkiriŋ, i buka tooɲaa je, i buka tooɲaa moyi, i buka tooɲaa fo. Wo le ye a tinna moo wo moo balanta Ala la kuwo la, a ka i mankutu teŋ. Woto n kana ke wo ti. Biriŋ a ye i bandi wo la, a naata a fo n ye a ye miŋ haraam. A ko, إنما حرم عليكم الميتة. Jifoo a ye a haraamu le. A be janjandi, i be a waafi la, i be a fara la, i be a jani la. Gambiyaŋo duŋ fo ka jaa price o diyaata a ye. Hani subu furee niŋ i ko a ye ko kiloo mu 100 le ti, a si a fo ko kaari la suboo daa diyaata. I be i faa kaŋ, you are eating a bomb, a disease. Ɲiŋ ne mu problem o ti. Mantoo miŋ maŋ kendeyaa, a buka i miira kendoo la. Mantoo miŋ maŋ kendeyaa, a buka taa noo misiroo to. Mantoo miŋ maŋ kendeyaa, a buka dookuwo ke noo niŋ a si kodoo soto. Mantoo miŋ maŋ kendeyaa, a buka karaŋ noo niŋ a si scientistoo niŋ lonnaalu bondi. Mantoo miŋ maŋ kendeyaa, a mantoo ka naafikiyaa niŋ kooma kumaroo niŋ kuu kijaariŋo le. Wo le ye a tinna n na jaata kendeyaa loŋ kuu foloo ti. Moo wo moo ye kuu kijaariŋo je domoraa fo moolu ye. Wo le ye a tinna moyi a ko, إنما حرم عليكم الميتة. A ko n na jifoo haraamu ali ma le. والدم, aniŋ yeloo. ولحم الخنزير, sewo suboo. وما أهل به لغير الله. I ye miŋ kanate, i ye feŋ fo jee miŋ maŋ ke Ala too ti. Bari a ko i ye, فمن اضطر غير باغ ولا عاد. A ko i ye ko فلا إثم عليه إن الله غفور رحيم. A ko a ye ɲiŋ ne haraam, a ko bari moo wo moo ye a loŋ ko, aaya 173. Moo wo moo ye a loŋ ko konkoo ye i deteendi, n maŋ a fo ka taa suluwolu la domoroo tomboŋ siisee, ka a fo n ye detoo, konkoo le ye n batandi. Wo nteŋ. Hani suluwolu faŋo te feŋ toliriŋo domo la. Daafeŋolu buka feŋ toliriŋo domo. Bari ntolu Gambiyaŋ ka a domo, n ka a jaa. Niŋ i ye a fo moolu ye ko i ye jimbaa yaamaa feŋ wo feŋ na, ka a faa le. Niŋ moolu naata a faa, n ka a fo Ala le ye i faa. Ite Ala ko i ko, ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Ali kana ali buloo ke sababoo ti ka ali faŋolu faa. Suicide. We are doing a national massive suicide ɲiŋ bankoo kaŋ. Drogo moo te wo fo la. Waatoo ti jee, n te dunna noo drogo kono, n na domoroo. Wo le ye a tinna Ala bota jaŋ a ko n ye ko atolu misilimoolu. A la kitaaboo kono, kitaaboo miŋ i ka a fo a ye Al-Qur'an, Suratul Baqara, aaya 219, ali a moyi Ala ka miŋ fo n ye. A ko n ye ko يسألونك, i be ite kiilaa ɲininkaa la, عن الخمر والميسر, doloo la aniŋ, i maŋ a je, maysiri, lottery aniŋ game, a moyi de, gamble. Gamble maŋ ke moo fiŋo la cosaanoo ti, wo le ye a tinna n na kaŋo kono a maŋ too soto jee. Niŋ n be a fo la moolu ye, n ka a fo le ko lottery aniŋ gamble. Wo le ye a tinna n na kaŋo kono a maŋ too soto, woto a maŋ ke n na cosaanoo ti. Jumaa le ye a naati? Ate jawu kiliŋo miŋ ka drogo dii fondinkee, ka i bondi Ala nooma. A kiilaa, ali a moyi a ka miŋ fo n ye. A ko, قل, a fo i ye ko فيهما إثم كبير, junube baa le be i to. ومنافع, aniŋ nafandiŋ. Bari a ko وإثمهما, i la tooroo niŋ junuboo, أكبر من نفعهما. I la nafaa, niŋ i ye a sumaŋ tooroo la, tooroo le warata. A bota jee a ko, ويسألونك ماذا ينفقون. I be i ɲininkaa la feŋ jumaa ɲanta wo le taa la ka moolu maakoyi a la. A ko, قل العفو, a fo feŋo miŋ tuta. Hadamadiŋo niŋ naafuloo be i bulu, feŋ wo feŋ be i bulu, niŋ i ye i faŋo la depensoo bondi jee, janniŋ i be a ke la doloo niŋ taayi ti, aniŋ lottery, aniŋ gamble, a dii hadamadiŋolu la, ينفقون في سبيل الله. Fuwaaroo te baŋ na. I ye fuwaari siyaariŋo moyi daa wo daa, naafulutii dammaa le ka suuɲaaroo ke. Wo le ka naafuloo maakoyi. Fuwaariyaa maŋ ke kuu ti miŋ Ala lafita a la a ye siyaa. Wo le ye a tinna a ye sababoolu bondi a ye puru m be a baŋ na ɲaamiŋ. Bari moolu taata so much greed. Moolu taata fo labaŋo i maŋ feŋ je. Fo niŋ a fandi kodoo la, niŋ a fandi sanoo la. Ite maŋ a loŋ fuwaaroolu ka baluu ɲaamiŋ. Fuwaariyaa mu fitinoo sababoo le ti. Ali la fuwaaroolu maakoyi de, bondi fuwaariyaa. Wo le ye a tinna hakkili tuubaa loŋ ne. Ali a moyi a ka miŋ fo n ye. A naata kiilaa jaabi koteŋ Suratul Maida, Qur'aanoo la suura luulunjaŋo kono. A ko, إنما الخمر, a ko doloo, والميسر, aniŋ gambuloo niŋ lottery, والأنصاب, aniŋ jalaŋolu, والأزلام, aniŋ ka juubeeroo ke ko kuruŋo. A ko رجس, a ɲaŋunta le, feŋ jawoo loŋ, من عمل الشيطان, seytaanoo la baaroo. فاجتنبوه, ali jamfa a la, لعلكم تفلحون, ali si kiisa. Biriŋ a ye i bandi, a ye kumoo soto ɲaamiŋ, kuma ɲiimaa maŋ tambi ɲiŋ na. A ko i ye ko إنما يريد الشيطان, a ko يريد الشيطان. Seytaanoo maŋ lafi feŋ wo feŋ na doloo la aniŋ feŋolu puru muŋ kamma la, أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر. Seytaanoo maŋ lafi feŋ wo feŋ na dolomiŋo niŋ gamble, fo ka jawuyaa niŋ konnanteeyaa ke ali teema. ويصدكم, aniŋ ka ali bali, عن ذكر الله, ka ali bondi Ala la finkaŋo to ka Ala miira, وعن الصلاة, aniŋ puru ali be ali faŋ sonkondi la Ala la ɲaamiŋ. فهل أنتم منتهون؟ Fo atolu musilimoolu be fonoo baa? Gambia balafaa warata. Saatee miŋ ka beeyaŋ furee tara motoolu be a dori la kaŋ siloo kaŋ. Saatee miŋ ka fondinkeelu tara i be lottery niŋ suuɲaaroo la silabaa kaŋ. Poliisoolu ka tambi i la, i ka moolu neenee sako moolu miŋ maŋ kuniŋ baake. I ka i la kodoo buuti kaatu i ka kambeŋ ne. Fondinkee saba, i ye i faŋ ke ko itolu maŋ ke ɲoŋ loŋ, i ye kodoo taa, i ye moolu neenee. Bankoo miŋ moolu ka tambi i maafoyi Ala to, wo bankoo ɲanta tumbuŋ na le, a maŋ ɲaŋ na baluu la. Kaatu ولتكن منكم أمة. Baadiŋ misilimoolu, niŋ n bota wo to, n bi naa aayoo soroŋ na daamiŋ, ali ali tuloo loo, ali na wo ke n na dahaa. Ala ko ɲaadii, seyitaanoo niŋ i ye a je a ko n ye ko lottery, aniŋ doloo, aniŋ jalaŋo, aniŋ kuruŋ kuwolu be ɲaamiŋ, a ko niŋ i ye a je n na wolu bula, seyitaanoo lafita ka sukiroo le ke n na, n kana Ala miira koteŋ. Bari biriŋ a ye a bandi, a ko n ye, وأطيعوا الله, ali bula Ala noo, Ala yaamaroo. وأطيعوا الرسول, ali bula kiilaa noo. واحذروا, ali ali hakkiloo tu. Wo le mu muŋ ti, ali ali hakkiloo tu puru ali maŋ bula i nooma. Niŋ ali maŋ bula i nooma, ali ali hakkiloo tu. فإن توليتم, niŋ ali ye ali koo dii Ala la yaamaroo la, فاعلموا, ali a loŋ miŋ ne bi jee. Allahu akbar. A fele dandalaalu jawu baa naata. A ko ali a loŋ ko, فأنما على رسولنا البلاغ المبين. Feŋ te ntolu la kiilaa kaŋ fo ka leetaroo futandi ka a koyindi. Too miŋ tuta jee, wo be nte Ala le kaŋ. Baadiŋ misilimoolu, niŋ n futata jaŋ, baadiŋ misilimoolu, ali naa kata n na fondinkeelu maakoyi, n na i bondi jatoo daa kono, n na i bondi seyitaanoo buloo kono, n na i bondi niidiyaa la jaraboo kono. Fondinkeelu be miŋ to ɲiŋ bankoo kaŋ, doloo. Nte maŋ a fahamu noo, society miŋ ka a fo i ye ko tayi haraamuta le, wo society maŋ a fo i ye ko doloo haraamuta le. I ko i ko human rights. Human rights be muŋ too le to? Human rights mu muŋ ne ti? Human rights wo le mu moo la buuɲaa, a ye a faŋo buuɲaa, a ye moolu buuɲaa. Human rights mu tooɲaa le ti. Human rights maŋ ke i ye a safee i ye ka bo tubaabu duu, i ye a naati i ye ka wuli ko ɲiŋ human rights. It is self-respect and dignity and independence. Hakkiloo, Ala ye i dadaa wo le kaŋ. Bari a ko i ko malaayikoolu ye ko, إني جاعل في الأرض خليفة. Ala ye kewo palaasoo to, wo te a kata. Niŋ i ko i ye ko feŋo miŋ maŋ beteyaa, Ala ko a maŋ beteyaa, a tu jee, wo le mu human rights. Bari feŋo miŋ maŋ beteyaa, i be a kaŋ, i be i faŋ tiɲaa la. Duŋ moo wo moo ye a faŋ tiɲaa moo kundaa, i ka moo bee le tiɲaa. Kaatu moolu le bi naa bataa la ka kodoo bondi ka dapansoo ke i kunna. Wo le ye a tinna human rights mu muŋ ne ti, kuu jawoo tu jee janniŋ kuu jawoo bee muura la. Alamaa Ala ye m bee maakoyi. Alamaa Ala ye m bee la duwaalu muta. Alamaa Ala ye m bee tanka, a ye n ke kumoo moyilaa ti n na dulaa bete baa kono. صلى الله على سيدنا محمد. عباد الله، قوموا إلى الصلاة يرحمكم الله.